Dai Lele, la zona della camomilla Qua ho sbagliato Cazzo l'ho fatta bene prima Ma cazzo Ah ma non è Ma non è difficile Dai fagli vedere Marco Marco Dai comincia a fare questa senza quello Dai su Preciso Dai sotto Fai sotto e sopra Faglielo a spantici così dopo lo deve fare anche lui per sbota Faglielo Appoggiati con la coppa Ti pesi indietro con il peso Gira su Oh Oh Sopra Faglielo a coppare Faglielo a coppare Faglielo a coppare Faglielo a coppare La tua poi è più alta ancora Facciamo quello là Eh fai quello là Facciamo quello là Fai quello più basso Giù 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 Un po' Faglielo a coppare Faglie Faglielo a coppare Così? Zona della camomilla fasulla Finiscila tutta però eh! Dai! E gli gira intorno Giù! Non so prenoto guardando lì eh! Dov'è che fu? La tua non ce la faccio Ho paura di romperla Ho paura di romperla Sai che ti faccio vedere? Sai che ho paura di romperla? Lo so che hai paura di romperla Anche perché questa si rompe più facilmente della tua Poi che marcia sei? Prima Dai l'ultima volta Sì che chiedo da zero devo allungarla a zero fino a qua eh che miseria allora niente torna giù fatta a zero fino a qui eh porca miseria esatto devi appoggiarla corto corto ma la giù Se io ti fai, hai fatto un po' là Ma lo fanno 3 po' là, se lo tieni suco Se io li da troppo, va di là E' meno che riesce a sta su con la ruota su, sas Sì, comunque arriva così va Che sia Diamo, che dà me tutti i due provo Per farci male Dai, Gatti, vengolo qui Vengolo qui Vengolo qui Vaglio qui Vai bello te lo faccio ah no devo stare basso l'ho fatta più difficile 1 2 3 quello che faccio io di solito che cazzo devo fare mica devo impennare come fa a farla così lenta io non lo so come fai ad arrivare su così piano io non ho mai capito me lo chiede perché non lo so oh impressionante significa sempre fondar bene ve l'ho appena detto troppo lento eh sì troppo piano bravo ma s Grazie a tutti.